أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ай, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерар хӀун ду аьлча, оцу АллахӀ Дала вайна доссийна хила долуш долу и Къуръан, и нур, и беркат, оцунна тӀаьхьадазар ду шуна, бусалба вежарий. И Къуръан, и нур шега доссийна хила волуш волу, сийлахь хила волуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан ларах дӀавахар ду шуна АллахӀ Делах кхерар. Оцу АллахӀ Дала тоьхна хила долуш долу дозанаш, магийнарг, ца магийнарг, и довзар, и шена Ӏамадар, цул тӀаьхьа и дозанаш даимана лардар. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо гайтина хила долуш долу, хаза хила долуш долу дахар, гӀиллакхаш, цуьнгахь долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш тӀаьхьа а возуш, оцуьнца цхьаьна хьайн дахар дуста а дустуш, хьо дӀавахар, и ду хьуна Делах кхерар, и ду хьуна АллахӀ Дела, АллахӀ Далла хьоьгара оьшуш дерг и ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Элчан ларах дӀадаханчарах дойла вай. Ай, бусалба вежарий, вай деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, и муха хила дезаш ду те? Цуьнан шен бакъонаш ма ю, цуьнан шен бехкамаш ма бу. Уьш мел буьйццушехь дуккха а вай оцу коьртачу хӀинца вай кхетаме догӀуш дац и бехкамаш, ай, бусалба вежарий. Цундела уьш юха карладохур ду вай. Вай лахдина хила долуш долу къамелана а кхин тӀе пайда а хир болу дела, вай уьш хьахор ду, ай, бусалба вежарий. Ахь деш хила долуш долу ламазаш, ахь деш хила долуш долу хьаьж-Ӏумрат, ахь дохуш хила долуш долу сагӀанаш, ахь кхобуш хила долуш долу марханаш, ахь деш хила долуш долу ламазаш, ахь деш хила долуш долу зикр, ахь Ӏамош хила долуш долу Къуръан, ахь мел деш хила долуш долу Ӏибадат, оцуьнан шен бехкамаш бу хьуна. Нагахь санна и бехкамаш, кхоъ бу и бехкам, царах цхьаъ хьан галбаьллачул тӀаьхьа хьоьгара Ӏамал-Ӏибадат къобал хуьлуш дац. Ахь мел дукха Ӏибадат дичи, ахь мел хьаьж даа дичи. Цундела бехкамаш вайна бовза безаш бу шуна, вайна хаа безаш бу шуна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийманехь са а догӀийла вай. Уггаре хьалха, ай, бусалба вежарий, вайгара Ӏамал-Ӏибадат къобал хилийтаран бехкамашех ду хьуна ийман, хаза дуьззина кхоччуш ийман хьо диллина хилар, АллахӀ Делах хьо доггах тешаш хилар, АллахӀ Дала бохуш хила долуш долург доггах ахь къобал деш хилар, иза уггаре хьалха бехкам бу иза, бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг ал-ихлас. Ал-ихлас. Хьан нийят цӀена хилар ду хьуна. Хьан нийят цӀена хилар ду бохург хӀун ду? Хьо хьанех реза ван хьан нийят цӀена хилар дац цигахь. АллахӀ Дела реза ван хьан нийят цӀена хила дезаш ду хьуна. Я ахь деш хила долуш долу Ӏибадат, и АллахӀ Дела реза хир вац те суна? Оцу АллахӀ Далла гечдийр дац те суна? Оцу АллахӀ Дала шен къинхетам бийр бац те соьх? Оцу АллахӀ Дала жоьжахатин кӀелхьарваккхур вац те со? Ялсамане чу вохуьйтур вац те со бохуш, ахь деш хила долуш долу Ӏибадат, кхин цхьа а цу юкъахь кхин хӀума доцуш, цӀенна оцу ниятца хила дезаш ду. Иза ду и ихлас. КхоалгӀаниг, ай, бусалба вежарий, ал-мутабаӀату ли Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахьа Делан Элчанна тӀаьхьавазар. Делан Элчано хьайна билгал ма-даккхара лело деза хьан Ӏибадат. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна ма-хьеххара дан деза хьан Ӏибадат. А суна иштта лаьа, суна иштта гӀоле хета, суна тӀетоьхча гӀоле хета бахарха, тӀаккха хьо Делан Элчан ларах дӀаволу хьо, хьан Ӏамал-Ӏибадатехь хила безаш болу бехкамашех кхоалгӀа бехкам талхабо ахь. Цундела само хила еза цу тӀехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Мила валахь а, оцу АллахӀ Делах тешаш волуш, оцу къематденах тешаш волуш, оцу АллахӀ Далла хьалха ша дӀахӀуттург хиларх тешаш волуш, оцу АллахӀ Далла хьалха ша дӀахӀоьттинчу хенахь, оцу АллахӀ Дала шех къинхетам бан, шена гечдаре сатуьйсуш верг мила валахь а, цо ша деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна хаза хин долуш долу Ӏибадат дойла цо. Хаза хин долуш долу Ӏибадат дойла цо, АллахӀ Делан цхьана а хӀуманца ширк ма дойла цо боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «ومن أراد الآخرة», мила валахь а, оцу эхарте сатеснарг мила валахь а, эхарт хир дац те суна, ялсамане хир яц те суна, оцу ялсамане чохь долуш долу даккхий ниӀматаш хир дац те суна аьлла, оцу ялсаманенга ша дог догӀуш верг мила валахь а, «وسعى لها سعيها وهو مؤمن», оцу ялсамане чу ваха некъ беш, оцу ялсамане чу ваха къахьоьгуш ву иза. «وهو مؤمن», ша муъмин ву иза. «فأولئك كان سعيهم مشكورا». Цара дуьнен чу хьегна хила долуш долу къа, оцу ялсамане чу бахе цара бина хила болуш болу некъ, и Ӏаьрина бовр болуш бац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь кхоъ бехкам, вай буьйцуш хила болуш болу кхоъ бехкам хьахьийна. Хьалхарниг хӀун ду? «ومن أراد الآخرة», эхарте сатеснарг мила валахь, оцу ялсамане чу ваха сатеснарг мила валахь бохуш долчо, вайна хӀун билгалдоккху, бусалба вежарий, вай деш хила долуш долу Ӏибадат, оцу ялсамане чу даха, АллахӀ Дела реза а вина ялсамане чу даха, и ният хила дезар гучудоккху вайна. Ихлас гучудоккху вайна оцо. Цул тӀаьхьа, «وسعى لها سعيها», юха оцу ялсамане чу ваха некъ беш хилларг мила валахь аьлча, оцу аятангахь, цигахь лууш дерг хӀун ду аьлча, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадатангахь цуьнан лорах дӀавахар. Делан Элчано ма хьеххара хьо хилар. «وهو مؤمن», ша муъмин волуш аьлча, оцо билгалдоккху хӀун ду, хьо ийман диллина хилар. Нагахь санна, оцу аятангахь и кхо бехкам вайна билгалбаьккхина, эхь деш хила долуш долу Ӏибадат, хьо АллахӀ Дела реза ван, оцу ниятца хьо вацахь, я и ният кхин цхьаъ реза ван, хьанех реза ван аьлла, и ният ахь талхийнахь бен яц, ихлас дуьйху цунах. Амма оцу ялсамане чу ваха ша некъ беш ву иза, делахь а, Делан Элчанна лорах воьдуш вац иза. ХӀан-хӀа, суна иштта Ӏибадат деш ваха лаьа. ХӀан-хӀа, суна иштта дан лаьа ламаз. ХӀан-хӀа, суна лаьа иштта агӀо верза лаьа суна бохуш, хьо Делан Элчанна хьан ма гайтар долчуха, хьо дехьа а ваьлла, хӀан-хӀа, диъ ракаӀат даьлла, пхи ракаӀат дар деза ду бохуш берш баьлла вайна юккъехь. Сов дича дика дац иза? Дац дера-кх. Дала, Делан Элчано бохуш волу сов даьлларг сов ма ду. Хьан Ӏибадат догӀуш ма ду тӀаккха. Цундела Делан Элчанна лорах дӀавахар. Оцунах галваьлча, кхечу некъахула, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна хьагайтина хила болуш болу некъ, оцу ялсамане чу ваха, и некъ Делан Элчано къеггина вай хьагайтина бу хӀоранна а. Оцу некъах дӀа а ваьлла, суна кхин некъ хаьа аьлла, хьо кхечу агӀо дӀахьаьвзинехь, хьуна дӀахаалахь, хьан Ӏибадат къобал хила дац хьуна. КхоалгӀаниг, хьо ийман диллина хила везаш ву хьуна. Ийман диллина воцу стаг, цо мел дуьнен чохь мел дукха белхаш бахь а, АллахӀ Дела ша комаьрша волу дела, дуьнен чохь бекхам бийр бу аьлла-кх цунна. Дуьнен чохь аьтто бийр бу цунна, амма эхартахь хӀумма хир дац цунна аьлла. Цундела муъмин хила везаш ву иза. Цундела хьалхара бехкам хӀун бу, ай бусалба вежарий, ийман диллина хилар, хаза кхоччуш ийман диллина хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Ӏибадат муъмин стегера бен къобал дийр долуш доцу дела. أما الكافر فلا قبول لعمله, кафири, цуьнан Ӏамал Ӏибадат къобал дийр долуш дац, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма бахара: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Цуьнан цо дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадат делахь, хӀуъа делахь а, цо мел дика белхаш бинехь а, и кафир хила волуш волу ниг, цуьнан Ӏибадат АллахӀ Дала ша эрна йойур ю аьлла-кх иза эхартахь. والكافر لا يقبل عمله أبدا حتى يدخل في الإسلام. Тхо иштта Далла некъ беш ду, тхо Дела реза вахеш ду бохуш лелаш мила валахь а, исламехь и мел воцу, бусалба динехь и мел воцу, цо динарг эрна ду, цуьнгара Ӏамал Ӏибадат къобал дийр долуш дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, муьлххачу тобанехь хиллехь а, ислам тӀедалле хьалха, насара хуьлийла иза, жуьгтийн динехь хуьлийла иза, муьлххачу динехь хуьлийла иза, тӀаьххьара ша ислам деанчул тӀаьхьа, ислам тӀеэца дезар билгалдаьккхина вайна. إن الذين آمنوا, ийман диллинарш, والذين هادوا, жуьгтийн дин лелош берш, والنصارى, насара дин лелош берш, والصابئين, من آمن بالله واليوم الآخر, царах мила валахь а, оцу исламо ма бохху, АллахӀ Дела цхьаъ варца, цуьнга ийман диллина, кхана догӀучу къематдийнах тешнарг мила валахь. Цул тӀаьхьа, وعمل صالحا, Делан Элчано ма хьеххара цо Ӏамал Ӏибадат дахь, فلهم أجرهم, царна шайн ял хир ю-кх, عند ربهم, шайн Далла гергахь, ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Кхерам хир бац царна, гӀайгӀане хир бац. Цхьаболчара олу, жуьгтичо ийман диллича а, иза ялсамане чу гӀур вац. Цхьаболчара олу, хӀун динарг, цо ийман диллича ялсамане чу гӀур вац. АллахӀ Далла гергахь ша верриге цхьаъ ву. Нагахь санна цо لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла, цо баккъала ийман диллина, Далла гергахь Дала кхоьллина дерриг халкъ дерг цхьатера ду вай. Цундела и баха мегар дац. Жуьгтичо ийман делча хӀунда ца мегаш дара? Ӏабдулла, Салам кӀант Ӏабдулла, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашех, Делан Элчан уггар дукха безаш хила болуш болу асхьабашех ву-кх и Ӏабдулла, Салам кӀант. Жуьгти ислам тӀе далле хьалха Мадинатехь болуш болу жуьгташна юкъахь церан Ӏеламчу нахех уггар тоьлла Ӏелам стаг хилла ву-кх иза. Шегахь Ӏилма хиларх терра, ша Делан дуьхьа лоьлуш хиларх терра, шега и Делан Элча веача, и вовза а вевзина, шен динах Ӏадда а дитина, исламан тӀе а вирзина-кх иза. Цундела бен яц Далла гергахь а, ислам тӀе диллинчул тӀаьхьа. Амма исламехь хьо мел воцу, хьо мел чӀогӀа дин лелош ву ахь багӀахь, мел чӀогӀа хьо Ӏибадат деш ву багӀахь а, цунах эрна хуьлу, хӀунда аьлча ийман диллина и воцу дела, ислам дин чу и веана воцу дела. Цундела и ийманна бехкам бу, хьалхара бехкам бу, хьоьгара Ӏамал-Ӏибадат къобал хилийта. فحيث لا إيمان, فلا قبول. Ийман дац, Ӏамал-Ӏибадат дац хьоьгара къобал хир долуш. ШолгӀа бехкам, бусулба вежарий, الإخلاص, бусулба нахана, АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъвина хила болуш болчу нахана уггар боккха бала бу хӀара ихлас. Уггар чӀогӀа шен дегӀ царна къахьега дезаш, уггар чӀогӀа шеца бохбан безаш боху бу хӀара ихлас. Нийят цӀена хилар. ХӀунда аьлча иблисана вайга кестнал ца дайтийтало цуьнга. Вайга дон жӀарашка Ӏибадат ца дайтийтало цуьнга. Вай тӀулгаш Ӏибадат ца дайтийтало цунна. Цундела тӀаккха цо хӀун до, и шена ца дан даьлчи, вай деш хила долуш долу Ӏибадат талхадархьама, вай нияташ дохо гӀерта иза. Вай цхьацца даг чу рияаш дахкийта гӀерта иза. Цундела оцунна тӀехь само еза бусулба стага. فالإخلاص هو الذي يضمن لك النجاة يوم القيامة وشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. И хьан ният цӀена хилар ду хьуна, хьо кхана долчу къематдийнахь хьо жоьжахатин кӀелхьарваккха дерг, и хьан ният ду хьуна. Эцу хьан ниятехь хьаьжна кӀелхьарвер ву хьуна хьо. Нагахь санна хьан ният цӀена ца хиллехь, ахь гӀазоташ дина хьо веллехь, хьо жоьжахати чу гӀур ву хьуна. Нагахь санна хьан ният Делан дуьхьа ца хиллехь, ахь мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамий, наха мел чӀогӀа Ӏилма дӀахьехнехь, ахь мел дукха хьехамаш бинехь, хьан ният цӀена ца хиллехь, тӀаккха хьо жоьжахати чу гӀур волуш ву хьуна. Нагахь санна хьан ният цӀена ца хиллехь, АллахӀ Дела реза вахийтуш хьо ца хиллехь, ахь мел дукха сагӀанаш даьхчий, тӀаккха хьо жоьжахати чу гӀур ву хьуна. ХӀунда? Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна и кхоъ вийцина дела. Уггаре хьалха жоьжахатин чу кхуссур волу кхоъ аьлла, вайн Элчано багарбина-кх. Мила ву иза? Уггаре хьалха Ӏилма гӀазотехь дӀакхелхина хила волуш волниг ву-кх. Дала эр ду цуьнга, ва ша шен дуьхьа хӀун дира ахь аьлла, ша хьуна майралла елира, могушалла елира, ша ницкъ белира ша хьуна аьлча, вукхо эр ду-кх, ша хьан дуьхьа гӀазоташ дира, ша валлалц, ша вожжалц аьлла. Ният цӀена доцург ву шуна хӀокху вуьйцуш верг. Цуьнан ният цӀена доцуш хила волуш ву АллахӀ Дала, оцу уллехь долуш долу малайкаша тешалла дийр ду цунна, питанаш бетта ахьа. Харц луьйш ву хьо, бакъ дац ахь. Хьан ният АллахӀ реза вар дацара. Хьан ният нахана хьалха хьо турпалхо ву алийтархьама. Хьан ният иштта дара, хьан дуьненан маслахьаташна дара, хьан Делан дуьхьа дацара хьан аьлла, и дуьххьара жоьжахатин чу кхуссур верг и ву-кх, бусулба вежарий. Цо гӀазот дина шуна, цо тӀом бина шуна, эцу тӀен тӀехь вала а велла иза, хӀетте а ният АллахӀ Дела реза ца хилла цуьнан, Ӏуьйкурнехь жоьжахатин чу кхоьссина-кх иза. ШолгӀа хьавалор ву Ӏилма Ӏамийна хила волуш волниг. Цуьнга эр ду-кх АллахӀ Дала, ша хьуна Ӏилма ма делира, ша хьуна эс делира, кхетам белира ша, Ӏилма делира ша, шен дуьхьа хӀун дира ахь аьлла. Ният цӀена доцург ву юха хӀокху вуьйцуш верг. Ша хьан дуьхьа Ӏилма Ӏамийра ша, хьан дуьхьа Ӏилма дӀахьийхира ша, нахана иштта хьийхира ша, хьехамаш бира ша. ТӀаккха цуьнан ният цӀена доций хууш хила долуш малайкаша эр ду, питанаш бутта ахь. Хьо Ӏелам стаг ву алийтархьама дира ахь хьехамаш. Хьо Ӏелам стаг ву алийтархьама лелира хьо. Хьайн цӀе езаш лелира хьо. Нахана хьалха хьалхе езаш лелира хьо. Хьо Делан дуьхьа ца лелира аьлла, АллахӀ Дала юьхьанца жоьжахатин чу кхоссуьйтур волуш ву иза. КхоалгӀа хьавалор ву, ай бусулба вежарий, дуьнен чохь сагӀанаш дохуш, массо а агӀор сагӀанаш дохуш къахьегна хила волуш волниг. Цуьнга эр ду, ша хьуна дуьнен чохь дуьне ма делира ша, дуьнен бахам ма белира ша хьуна. Шен дуьхьа хӀун дира ахь аьлла. Вукхо эр ду, ай Дела, хьан дуьхьа байшна, хьан дуьхьа массо а дика белхашна, массо а агӀор даьхнаш луш, сагӀанаш дохуш, закаташ луш къахьийгира ша аьлла. Цуьнан ният цӀена ца хилларг ву шуна юха воккхахь вай вуьйцург. Цуьнан ният цӀена доций хууш хила долуш оцу малайкаша эр ду-кх, كذبت, питанаш буттуш ву хьо. Ахь дуьнен чохь ахь даьхна хила долуш долу сагӀанаш, ахь дина хила долуш долу белхаш а, хьенехца дира бахийтар, хьайн цӀе яккхийтархьама дира ахьа. Хьайн цӀе яккхийтархьама, хьо хьехавайтийтархьама, хьо комаьрша ву алийтархьама дира ахьа, Делан дуьхьа ца лелира ахь аьлла, жоьжахатин чу кхуссур волуш ву. Дуьххьара жоьжахатин чу кхуссур волу кхоъ ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела, ай бусулба вежарий, ният чӀогӀа лардан дезаш ду. И ният тӀехь болх бан безаш бу, Дела вовзаш хила болуш болчу наха олуш хилла-кх, и хьан ният нах кхин цхьа ният хила деза хьуна олий. Оццул чӀогӀа къахьега дезаш болх бу иза. ХӀунда? Иблис даиманна мел доккха ийман хьоьгахь делахь, мел чӀогӀа ийман хьоьга делахь а, хӀетте а хьуна тӀаьхьадаьлла а ду хьуна, и рияъ даиманна хьуна дагатуьйсуш ду хьуна иза, хьан ният талхо гӀерташ къахьоьгуш ду хьуна иза. Цундела ша деш хила долуш долу Ӏибадат, цу тӀехь чӀогӀа къахьега дезаш ду, ай бусулба вежарий. Вайн Элчане хаьттина хиллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أسعد الناس», кхана долчу къематдийнахь хьан шафаӀат хиларца декъала хир верг вийцахь шайга аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь шен шафаӀат хир ду хьуна, шен шафаӀат хиларца декъала хилларг хир ву хьуна, дуьнен чохь шо волчу хенахь доггах АллахӀ Дела веза а везаш, АллахӀ Делах теша а тешаш, АллахӀ Делах кхера а кхоьруш, ла илаха иллаллахӀ аьлларг, оцунна шен шафаӀат кхочур ду шуна, иза декъала хир ву шуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элча вайга хӀун ала гӀерта, бусулба вежарий? Ният цӀена хилийталахьний. И ният цӀена хилчахьана, и ла илаха иллаллахӀ бохуш дерг дашо хьо ялсаманен чу вуьгур ву хьуна ала гӀерта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь боху: «من قال لا إله إلا الله ابتغاء وجه الله», АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Дела шена реза хир вац те, и шена къинтӀера вер вац те бохуш, цо ша ялсаманен чу войтур вац те, шен къинхетам жоьжахатин кӀелхьарваккхур вац те бохуш, баккъалла а АллахӀ Делах тешаш а волуш, ла илахӀа иллаллахӀ аьлларг мила валахь, шена Ӏибадатан хьакъ долу схьа а вац, АллахӀ Дела хьо цхьаъ воцург аьлла, доггах цо и аьлча, ختم له بها دخل الجنة. И ала а аьлла, нагахь санна цу тӀехь а кхин дуьненан къамел доцуш, и дӀакхалхахь, иза ялсамане чу гӀур ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن صام يوما ابتغاء وجه الله, АллахӀ Дела реза вархьама тахана марха кхобур ду-кх ас. АллахӀ Далла хьалха хьаставалархьама тахана марха кхобур ду-кх ас аьлла, ахь марха кхаьбчу хенахь, и марха кхабарца эццахь хьо дӀакхалхахь, тӀаккха دخل الجنة, ялсамане чу гӀур ву хьо. ومن تصدق بصدقة, сайн АллахӀ Делан дуьхьа сагӀина лур ма ду аса. АллахӀ Дела реза хир вац те суна, соьгара цхьацца ледарлонаш, соьгара цхьацца къиношна Дала гечдийр дац те суна аьлла, и АллахӀ Далла хьалха хьаставалархьама ахь сагӀа деллахь, и мел кӀеззиг делахь а, нагахь санна ахь сагӀа а делла, цул тӀаьхьа хьоьга валар дагӀахь, دخل الجنة, ялсамане чу гӀур ву иза аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элча юха вайга хӀун ала гӀерта, бусалба вежарий? Мел кӀеззиг Ӏибадат далахь, АллахӀ Делан дуьхьа и дичхьана, цул тӀаьхьа хьо дӀакхалхахь, АллахӀ Дала хьуна гечдийр ду хьуна, хьоьгахь Ӏамал-Ӏибадат къобалдийр ду хьуна, хьо декъалвийр ву хьуна ала гӀерта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахь, ахь лелош хила долуш долу хӀумангахь Ӏилма Ӏамош хуьлийла хьо, кхидерг деш хуьлийла хьо, муьлхха дика боху хьо бечу хенахь, нагахь санна хьуна нах реза бан гӀерташ, нахана со иштта ву алий веза нагахь санна хьо валахь, эцу наха кхана долчу къематдийнахь хьуна цхьана а хӀуманца пайда бен бац хьуна цара. Уьш уьш бевдда лелар бу шуна, нафси, нафси бохуш, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, ас хӀун дина кӀелхьардоккхур дара те бохуш, вай дерриге цӀехаш бевдда лелар ду шуна. Ва хьелаш тахана чӀогӀа гӀелделла хир ду шу эцу денахь. Ва сан дегӀ кӀелхьар муха доккху, пайхамарш тӀехь, пайхамарш тӀехь шайн дегӀмаш кӀелхьардаккха бохуш де дай иза-м, иза-м дуккха де дай, бусалба вежарий. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн Элча цхьаъ воцург, пайхамарш тӀехь шайн дегӀмаш кӀелхьардаккха бохуш хир бу-кх вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела, ас сийлахь волу АллахӀ Дела, ас сайн уммат доьху хьоьга бохуш, вай доьхуш хир ву, ай бусалба вежарий. Вай муха хӀуьттур дацара цунна тӀаьхьа, бусалба вежарий? Вай муха лелор дацара цуьнан суннат? Вай муха дуьтур ду цуьнан весеташ Ӏад, ай бусалба вежарий? Цундела Делан Элчанна тӀаьхьадаза деза вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу нияташ лойла вайна.